Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya di Eriva Channel, yang pasti untuk belajar ya. Dimanapun kalian berada, semoga sehat walafiat dan mohon maaf untuk keterlambatan videonya. Dan di video kali ini saya akan share percakapan sehari-hari jika anak sakit. Apa ya saja yang dilarang dan apa saja yang harus dianjurkan untuk anak. Oke, langsung aja. Selamat belajar. Semangat. Mổ bé khởi xịt chocolate. Mổ bé khởi xịt chocolate. Mổ jangan, bé kasih, xịt makan, chocolate coklat. Maaf ketinggalan, goi dia. Mổ bé khởi xịt chocolate, jangan kasih dia makan coklat. Masih lanjutan, mổ bé khởi xịt thong gỗ. Linh xích, hoi ji, xu pin, su tiu, mau pakai xích thong gỗ permen, ling xích atau siu xích, cemilan atau makanan ringan, hoi ji, su tiu, su pin, seperti keripik kentang, kentang goreng. Hoi ji seperti su pin. Suipin, keripik kentang seperti potato ya. Suitiu, kentang goreng. Lingsik atau siusik itu cemilan. Kalau untuk snack itu dimsum, snack. Dan ini yang dianjurkan, pakhoi yam toti soy, si toti choi, thong mai yam toti thong. Pakhoi yam toti soy, pe kasih koi dia yam minum toti yang banyak atau lebih banyak, soy air. Pakhoi yam toti soy, beri dia minum banyak air. Sek toti choi, sek makan, toti banyak atau lebih banyak, choi sayur. Sik toti choi, banyak makan sayur. Yam toti thong, banyak minum sup. Yam minum, toti lebih banyak atau dibanyakin, thong sup. Bei koi sik sangkuo, bei koi sik sangkuo, kasih dia makan buah. Bei beri atau kasih, koi dia, sik makan. Nah maaf itu ada salah penulisan, sing ya, harusnya sik makan, sangko buah. Pakhoi sik bingko, thong mai pele, kasih dia makan bingko apel, pele pir. Bingko buah apel, pele pir. Pakhoi sik, kasih dia makan. Karena kalau buah untuk apel dan pir itu biasanya untuk panas dalam juga dan adem ya di tenggorokan. Jadi jangan kasih dia makan anggur ataupun kelengkeng. Nah itu malah tambah batuk. Terima kasih yang sudah menonton. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe.